Теперь мы рассмотрим ещё одно явление в хакасском языке, которое именуется как дательный падеж. Проговорим местоимения в дательном падеже. Мне. Мағаа. Тебе. Сағаа. Ему, ей. Ағаа. Нам. Піске. Вам. Сірерге. Им. Оларға. Как сказать по-хакасски «деревне»? Аалға. Шаману. Хамға. Цифре. Санға. Животному. Малға. Озеру. Кӧлге. Поколению. Тӧлге. Солнцу. Кӱнге. Центру. Кінге. Голове. Пасха. Птице. Хусха. Камню. Тасха. Облаку. Пулутха. Тополю. Тирекке. Делу. Кирекке. Основанию. Тӧске. Письму. Пічікке. Лёня. Найма? Саннар хатирға пілчезің ме? Пілчем. А найма кирек? Ікіні ікі хатаза нинҷе полар? Мин сағынчам, тӧрт. Ӱсті ӱске нинҷе? Найн. Найма? Тоғыс. Тӧртті тӧртке нинҷе полар? 16. Писті писке? 25. 6666-ны 6666-ға нинҷе полар? Найма, а син позың пілчезің ме? 44 435 556. А, минің дее калькуляторым синнең алых нимес. Изен, палам. Изен, иҷем. Ниме итчезің? Мин ууҷама сыйых тимнепчем. Хайдағ сыйых? Хоос хоостапчам. Ниме хоостапчазың? Ол чахайахтарға хынча. Чахайахтар хоостапчам. Че, уғаа чахсы. Паза ол нимее хынча? Ол чайғы кӱнге хынча.